N-deli! Wula! Ai, man gba ku yim na ka o shia kaman diri o fiila ka tiri kana laa maa. N-deli! Nyama gbaai ŋun naba ŋɔ polo. Gbaai ŋun, gbaai ŋun naba ŋɔ polo. Ah! N-deli wula! M mali sina ti zaŋ o chaŋ ashibiti. Ti zaŋ o chaŋ ashibiti ka a lan lihiri o shɛm ŋɔ. Bachacha. Naam. A ni ni kana shɛm maa, dim solo ka ashibiti yɛltɔɣa m-bala. Ka ka ashibiti ka di ŋɔ maa ka o ko n-ʒiya. Ni nyɛ shɛli ŋɔ maa ka ashibiti yɛltɔɣa m-bala. Ka ka ashibiti yɛltɔɣa ka di ŋɔ maa ka o ko n-ʒiya. N ku fam ka yuli m ma ni baŋ ni niŋdi shɛm. Siba, a yɛtɔɣa ŋɔ di niŋ ma lahiʒibu pam. Aba, wula ka Razak kuli yɛn biɛra ka yi zaŋ o sɔŋ yili ŋɔ n-yuunda? Yi zaŋ o sɔŋ maa barina yi paagi o bee o yi kpalim barigu maa ni yi ni saɣi deei di galimi? Viɛnyɛla m-bala ka mi ni n nyɛla dɔkta. Di pala a yi bi mi mi, yi ku mi ni m ma ni m ma nyɛla dɔkta ka m mali n daa lala ashibiti. Wula biɛhigu ka yi be shɛm maa? Dimbɔŋɔ maa zaa ka a ku yuuni li then ka di ti zaya kaman n yɛn nyaami gba n-kpaɣi lift ka a naan yɛli ma li. Yi bi mali. Bro, a nyɛ Razak barigu ŋɔ tɛha dahin shɛli din daa ku niŋ lala ka n kana ti nya li n daa yuli li mi ka di ŋmani sababi m-bala. O ti ku kpuɣimi li sababi m-bala. To lala zuɣu ka ti ku zaŋ o be duu. You see, you see, nyama, nya musul, nya musulmi tɛha kama musul hankali n bala. A ni tɛhi shɛm ŋɔ alaka musulmi tɛhira. Boli ku nyɛ sababi. Dɔri boli beni ka bi tibiri ashibiti ni. You see, kama n bi baŋ yi tɛha ni nyɛ binshɛɣu. Ewa a yi ku zaŋ ku boli binshɛɣu ti ma ni sababi ka chɛ ka niriba kpiri kpiri shɛŋa din bi tu ni bɛ kpi. N daa chaŋmi ti nya kpeen so ka o yɛli ni o ni kana ti yuli o. To hali ni zuŋɔ m bi lan wum o damli. N di bɔri ni n chaŋmi ti bo kpɛm na ka o kana ti yuli o. Kaman ka diɛma yɛltɔɣa ka n yɛli ma. Well, di ŋuna n ku yɛli maa. Ka sababi shɛli ashibiti ti ku zaya ŋɔ yɛn kpuɣimi chaŋ ashibiti. Bro, o be duu. Ah, ka yɛltɔɣa yoli ma, wula ka yi be, wula life ŋɔ? Kpe n-ti kpuɣi o bro. Ah, yɛltɔɣa yoli. Oh, sorry. Oh! What is that? Wala! Oh! Razak! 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 Oh, shit. Bɛ ŋun ka a yɛri maa? N ni chaŋ mi ti meet o. Ban di puuni yɛla. Yura wula. Oh, shit. Okay. I don't know. Okay. Teacher, I'm going to bola kpɛm. Okay. An tɛ so. Man nyɛ yɛn dɔgɔ bro. In fact, I'm confused. Confused. A nyɛ yaa n yɛri alizin shɛm ŋɔ eh tun ti yɛba Adam saha alizin nima eh tinim afa nima ti niŋ n kariti ba Anab Nuhu Anab Anab Sulemana saha ŋuna ti bi lan yɛra to di zuɣu a nyɛ yin kana ti zaŋ yɛlimuɣisiri shɛli paai ma ŋɔ yaa yi nyɛla faako maa kamiyana eh kamiyana kamiyana eh eh yin ku zani ni To, yi nya ni ʒin ya paana ŋɔ maa yaa? Yi, yi yɛlli kam nyɛla dooshee maa. N ku yɛn bol o mi na kpe ŋ-ŋɔ, n-kar o. Di daalizini n-kani. Yi nimbihi ayi ni, miri n yana. Dee, alizini mi ka nir yɛn kari ka di ti gɔŋ ŋmanila dee. Ɛɛ, Kɛannahunna. Ya de eh bidibgi maa yuli. Abrazako. Ka'annahunna ya Razaku ka ya wa Marjan. Ka'annahunna ya Razaku. Omar Jani. Ka'annahunna Omar Jani. ya Razaku. Omar Jani. Ka'annahunna ya Razaku. Omar Jani. Kifu kafa karabika kamiya kifatu ka kamimu ka kurka kara kurka ya ya dada ya ya kifu kafa kara bika kamiya kifatu ka kamimu ka kurka kara kurka ya ya dada ya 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 da ya da da ya ya ya. ya dada ya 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 da da ya ya ya. ya dada ya ya da ya ya Omar Jani. to di che ka dabiɛm maliya mirin yana oi afa habra saku woi mira mira zahabul huku woi chala a nya ya eh zuŋɔ i nyɛ yin ku nyɛ ka o zali shɛm eh woi labina o daalaafee kai n ku yɛn kari o mi ka o chaŋ ka chɛ abra saku ka o ku zaya kaman o ni zaya ka i yuuni o shɛm ŋɔ maa n yɛbi n daa yɛliya ni taana taana dakar sudan ni rɔrɔrɔ rɔrɔrɔ suma loori ya sun ma ma masu ba sagin ba ni sagar ba ni ntir mamu ntir mamu ntir mamu ntir mamu ntir mamu ntir mamu kai mira kai wuri afa wai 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 What? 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 Yo wula. Afa. Yawa. Eh. Yawa i pa nya alaafee. Eh, shia ku kpɛla diɣi maa ka ti nya. Ti ni yɛn niŋ shɛm yaa. Eh. Eh, afa mirina ka n wa. Mirina ka n wa. Yawa yawa. Eh, ti yɛn niŋ shɛm yaa. Eh, m-mɔya. Eh, di ŋmaya zuɣusaa n-tirisi. Ti yɛn niŋ shɛm yaa. Eh, yi di labi tiŋkpaŋ maa ti nya ni yuli maa daliri ni be nin polo. N labi nya tiŋkpaŋ maa yaa. Faako be nimaani. Eh, n toya ni zuɣusaa n-kpaɣa. Yawa a di ku faai ti ba. Eh, bin yɛri maa yaa. A mi din be diɣi maa ni. Eh, n tori di yɛri ma laa ka n mini a ti mali taba. Eh, di yɛri ma laa ka n mini a ti mali taba. Chama. Eh, n ŋɔ yaa. Eh, a di zaŋ a nuu ŋɔ n kpa ma shee ŋɔ zuɣu yaa ka di darigi n bee ŋɔ ka n nyɛ Ai. Ka n nyɛ. Yaba chaɣ chaŋ ti baŋ ti yɛn niŋ shɛm. Eh, to N chɛma, nyɛ n nyɛ fa. Eh, chɛma. N yaba a ku chɛrimi To ka ti chɛm lee ha, chaŋ ti chɛm ha, baŋ. chɛm ha ka n nya. Ɛhɛn. Eh, eh, bɔŋ ka a Nyɛma ba shaɣ shɛli chɛma. Chaɣ nyɛ na teegi o maŋ bia. Wai. Amiya. Anabi Sulaiman ni daa bala maa doo bala. Na ka niriba ŋɔ be ka o daa mali ba oho. Garba. Wula wuntaŋ zuɣusaa. N baolana. Anti. Naa. N baolana. Famma bahi. Ni wula. Wai, baolana yi dani n ka alaafee. N tɔbu. Ka n zaŋ o zo n gili halli ka di ti wum ma. N baolana ka bɛ ti yɛn ni labi ma na ti ya ŋɔ nakpan zoo. N mi bi mi so ya ŋɔ ka yɛn zo na ti paagi ka a fama bahi Naawuni zuɣu. Baolana famma bahi. N kana ti fabili shɛm maa yɛlimaŋli di niŋ ma yoli. Kpɛm maa ni yɛli shɛm maa yɛlimaŋli ka o yɛli maa. To amaa o yɛli ni a yi dani maa ti lahi bela ya ŋɔ maa yɛlimaŋli n yɛn pa so ka o tooi tibi a yi dani maa ŋun nyɛ Abdul. Maulana, ya pala Abdul? Yiŋɔ, ŋuna ti yiŋɔ Abdul. Kabila ti kpuɣi kpɛ. Maulana kpiya. Ni wula. Maulana. Ni wula. Maulana. Paɣaba maa ni ku paɣarimi. Laa Abdul maa ka taali bihi ka n tuma Maulana. To bo ka ni. Taali bihi ka n tuma. Ni to miri o. Maulana n ku to miri o balle n ti yɛlli. Wai. Wai. Ala bo a niŋ ka ku to miri o. Maulana. Eh? Wai. N daa ŋmala ʒiri kpɛŋ ka ʒi bihi mi ka n daa ŋma. To. Ka n ba chɛ ka bɛ boli o. Maulana ka buri bee ka bɛ daa bu o n ku tooi lahi miri o. Wai Maulana naa nyɛ ku fama bahi zom Naawuni. N ku tooi mirila Abdul maa balle n ti yɛli o. Wai. N ka taali. A ti zaa ni kuli ʒiya ŋɔ di yɛn ti chɛmi baŋ ti. To di zuɣu a ni yɛli shɛm ŋɔ maa di gbaagi alikauli ni nyini Abdul maa n ni zaŋ a chaŋ o sani chɛ ka a suhu doya. Yi chaŋ Naawuni ka fara ka kuma. Bawla nuu ka Bashasha mini o binshɛɣu. Bashasha ti tabili o yɛlli kam nuu ka di ni. O yi dan kpira, o yi dan yɛn gali nuu ka di ni. M mila Bashasha ni daa tum ma biɛrim shɛli la. Dabisi shɛli o ni tum ma lala biɛrim maa, ka n daa gbaagi m maŋ alikauli ni m miri o la ka shaandi shɛli hal puugu. Bawla di zuɣu ha o yidana maa o yi ni galimi o ni galimi o yi ni kpi ka o kpi amaa mani n zaŋ n napɔŋ chaŋ n chaŋ fɔŋ ni ti faagi o bahi n bi tiɛhi. Zuɣu suɣulo ka faagi o bahi Naawuni zuɣu zuɣu suɣulo. Bawlana a ninkurilim daa alibarika m mi ni ninkurigu n-nyɛ a amaa a ni yɛli yɛtɔɣ shɛli maa n ku tooi wum. Bawla ni tira jilima zuɣu gba din chɛ ka a kpɛna yili ŋɔ nti yɛri ma lala yɛtɔɣa maa ka m mali tiba wumdili maa. Bawlana, jilin shɛli ni mali tira maa daa alibarika pahi suɣuri yili ŋɔ. Di ti chɛ ka n kɔŋ lala jilima maa ni nyini. Bawla pahi suɣuri chɛma. Nyenso bi puuni desire Nso ŋɔ zaŋli ŋmɛ jitaya Yurilim ŋɔ nyaɣisirimi ni faaya Di nyaɣisirimi ni faaya Agongo kan yura no di taaya Ababalawo Odoye wuo Wuuma yurilim ni sudo do Sasabu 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 Tell me what you want Tell me how you want it done Yeah, show me what you need Should I bring you to you now Right, baby, you the one You the one I'm dying for Yeah I don't need your love Baby, give me water I don't need your love Baby, give me water Believe me, believe when I say I do Believe me, believe when I say I do. Paɣasaribila sula kam paɣasaribila paɣa n suɣili a ba ti suhuri a kam Maza, o ko kara. Wula? M mini o ni chani maa, biɛhigu bela m mini o. A ku tooi ni o kana. Paɣasariba, dibisi ŋɔ nyini ka ti booni ma paɣa n suhuri kam. A ba tim ti jilima. Yawa Maza, ni o na a mini o zaa n chani. A mini o yɛn kana? O di ka yɛtɔɣa shɛli. Yi niriba maa kana. Paɣasariba. Ah. Eh, dibisuɣulo eh, eh, a yuli. Bashasha. Bashasha. Eh, yɔŋɔ ka a be? Ah. Yɔŋɔ? Ah. Paɣasariba, a mi naa niŋ faŋ? Abubu min dooni ya maa chama ni ya ni di ŋmani nyin ka bi booni viɛlim di saha do kam n nya shee o suhu kpɛha ni ba paɣasaribila tin bola maa. Ka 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 yɛla yi ni ata zuɣu n ti ku bɔrila mi na ni ti ti chɛ ka biɛhigu ka di kpɛ ti mini a sunsuuni. A mi a gba doo yi ku boli paɣa daliri n tahali Naawuni mi yu ti pam din niŋ ka a mini a tuzo doo chani maa so zuɣusuŋ ka ti niŋ maa because ŋuni yɛn nyɛ yikpɛrilaanima ban be tiŋ puuni n suhi pam pa shɛli nasara ka ti niŋ maa gba ti mini a yi tɔɣisi ka biɛhigu viɛla ti ni tooi deegi a tuzo doo maa nam maa in case ti bɔra. Bashasha, yɛlimi o. Kpan tuzo doo m-bala. Ka bɛ ni boli ba a ŋahingi m-bala. Jɛma bi shɛri n nyɛma. N yi dana n bala. A yi dana n bala. A yi dana. O jinjam ŋɔ ti kirisi o la. Yi kpɛrila a gɛɣu maa. N mini o n biɛni. Bashasha. Naam. A tuzo n bala. Ka o tuzo. O tuzo bili ni tooi nyɛma n mini o n biɛni A mini o n biɛni n laɣari o O a girlfriend ba Yi kpɛrila ka diri solo kuhu ti ti Eh? A ku kuhu ti ti N ko ti ya da yuɣu ba ya A gba hankali la ni nya. Hankali la ti yɛla yɛltɔɣa shɛli maa yɛla mi yaa kuhu ti ti n ti yɛla na kuhu ti ti alayi di jilima di jilima kaman chɛ ka biɛhigu be ti mini sunsuuni di jilima Ko di nyɛ da yuɣu ti gba naan ku polo na. Chama. Lɔri viɛla. A ku chaŋ ka o biɛhigu maa ti. Oh, shɛli kam beni. Naawuni ku niŋ o viɛnyɛla. N ku yɛli maa a type maa m-bala. Ok. Ma ma a yɛn niŋ kɔhiŋgu taabu. Yeah. Ok, to to chɛli yɛltɔɣa. To ti dimda. Ok, ala ka a Wuhi maa zuɣu ŋɔ tiŋa ka zaŋ. Zuŋɔ yaa o suhu ti niŋ bia maa ya. A gba zaa neemi a nini. Maa zaa ŋɔ maa a mi ni ka o line la nya. Bashasha tim ti a namba ka ti call. Maybe like Bashasha ti chaŋ. Bashasha a chanimi. Ba Welcome. Charlie, Bashasha. Yama, Zema. Charlie, Aro. Tiba yi ya ba karkata. Wula yi wula yi. Yi ya nyama wula. Yi ya wani durlore. Bashasha. Kar. Unnawo. Bala kabri. Chɛndi Doniya soli. Wula Yamale sultan na niŋ shɛm maa viɛnyɛliŋga m-bala dama sultan ba daa bela yili ŋɔ n-nyɛ n kpambala n-kpeeni o daa bela n kpambala shɛba ban kpaŋdi bɛ maŋ ka bɛ diɛmdi o o gba daa bi diɛmdi ba. Ninvuɣ maŋli n-daa niŋ o, ka min o mali biɛhigu pam, ni o daa ti kam bɔr o yɛla pam. Di zuɣu Ni Sultan. Sultan Sultan, a yi yɛli shɛm maa di viɛla, di viɛla pam. To amaa yɛtɔɣa shɛli din be di ni ka yɛn yaa nyɛmi, N yɛn baŋ saami ti ni ʒi saamani shɛli ŋɔ, di biɛhigu be di ko ka chɛ daa maa. Ti zaama ŋɔ maa di biɛhigu taɣiya. Di zuɣu kpaŋ maa maŋ pam. Di zami ka a yi bɔri o, naa maa ka o yɛli maa. Naa maa ka o yɛli maa bɛ o. Ka che ŋɔ suhu yɛli maa ti di bi ko naa maa. Sultan, to a ni yɛli shɛm maa viɛla. Dama a yi nya naa maa ka a mini naa maa tɔɣisi. Di niŋmi ka yi tiŋkuŋ polo n-kana yiŋ, ka nya naa maa mini nachimba so ni tahiri maa zuɣu. To, ka lachi hal ka di ti kpaai ka nachimba maa ti yaag o nuu ni naa yiŋ tiŋgbɔŋ ŋɔ yɛrila naa Naa maa? Ɛɛn, ka nachimbil so sa tuɣi o zali n-labi o tapaɣisi. To, ka n zaŋ ti o. Nimmohi n-nyɛ li, zabili maa kul nyɛli ka n darigi gbaai naa maa ka booi zabili maa. To, m ba Wulana ka di nyɛla nachin shɛba ban be ti nayili ŋɔ di tu ni n kana ti paai ba ka a yɛli sachi n di bɔri ni n chaŋ tiŋ puuni nti gahim nachimba ban ni tooi zabi ti yiŋ ŋɔ zuɣu. M ba Wulana, nachimba ku tooi be yili ŋɔ, yili ŋɔ ni timsi shɛm ŋɔ ka na bipuɣiŋ ŋɔ ti tooi yi ka o mini so ti mali zabili hali ka di lan maa ti nyuui ka yɛtɔɣ shɛli kani hali ban bi mi gba ni na yɛn dundɔŋ ni shɛli polo ni di zaliya. Tɔ! Ka lala yɛtɔɣa maa muɣisi ma pam ka n yɛli ya dee n ku chɛ lala yɛtɔɣili maa n ni kana ti guli a tiŋ ŋɔ ka a yɛli tiŋ naa ka man lee chaŋ ti duu polo nti lihi gahim wɔɣira shɛba ban ni tooi tibigi ti nayili ŋɔ. N gahim ba hali di ʒiya chirili kam bɛ yɔri n-nyɛ binshɛɣu kam n deeya ni yɔri ba ka bɛ be nayili ŋɔ. M bɔrimi ni ti zabi ti yiŋɔ lala maa zuɣu ka o baŋ ni kaman ti ni yiŋɔ tiŋgbani ŋɔ maa ti nachimba ti ni tuɣi o nam maa. Di zuɣu ka yi chaŋ ka ti paai ba ka a lihi li ni ka ti nya. Naawuni na di alibarika Sultan ni kana maa ni o kamina ni o ti paai ma o sa nyɛla nyari shɛli bee o daa nyɛla nyari shɛli sambani ŋɔ ni ka di bi niŋ ti o o kana ni o ti paai ma n-zaŋ kuŋ maa ŋmɛma ka ti a baŋ din yɛn do so shɛli n-taɣi lala bini ŋɔ maa. Ti o daa garitimi ka nachimbila so taɣi naa maa n-zali. Bɛ nyɛla bɛn ʒe o ti nya nachimbila maa ni nabigi o tapaɣisi ka o bu naa maa din tu ni o ku paɣi shɛm. Ka o bu o bu bɔ ka a niŋ o? O mi bi niŋ o shɛli. Ka o mi nya ka nachimba ʒiini sambani ŋɔ ni. Di ku tooi niŋ ka nayili be ka yili ŋɔ ni be shɛm ŋɔ, ka nachimba be sambani ni ka bɛ ni laɣindi shɛm ŋɔ naa, o naa daa alibarika ka ninvuɣ yaɣ kuri gbaagi naa maa m-bo zo naa dabiɛm m-bua hal ka ti yɛli ni naa maa yi bɔra ŋun kpɛm ti yɛl o ba ni o bi zo o nya ka di muɣis o yaɣi ka ŋun di yɛn suhi a ti o noli bee a ti o izini ka o chaŋ ti puuni nti gahim nachim wɔɣila na nti zaŋ ba ʒili sambani ŋɔ ni. Ka lala bini bi lahi niŋ yaha, binshɛɣu ni niŋ ŋɔ di mi nyɛla binshɛɣu din yɛn filim ti yili ŋɔ ka filim a nam. Dama gbuɣinli ni bia ka a chɛ ka o gbaagi o bua o hali ka ti wuhi ni o ba o cham ti yɛli o ba a bi zɔr o. Naa yɛltɔɣa ka Sultan zaŋ na n-sɔŋ na ni a niŋ yɛda ka o chaŋ ti bo nachimba na ka bɛ ti gu sambani ŋɔ viɛnyɛliŋga ka lala ti daba kula. O ŋmɛ ma naa maa. Saɣim lala. Naa ma ma maa ka so ti turku n ku tib o ninni hal n ti yaag o nuu mi o. A yɛl o do zuɣu maa. Yɛli din nira niŋ laa maa. Nanim bɔha. Yili mini nachimbili lee tumdi a tuma maa. Bawla n deei suhu pam ni ku ni ku vihi vihi di nachimbili maa yuli booni Abdul. Abdul. Di yiŋɔ chaana kula chaana kuro maa di o bidib o bidibili nyɛ Andrew. O na di alibarika. Poi poi ti ni bɔri lana. Chairman team dundɔŋ ni puuni la. Kula chairman nyaaŋa chairman. N bɛ n chaŋ katiŋa. Chairman maŋmaŋ ba o ku tooi zaŋ o ʒili ka tiri yino maa. Biri ti ya chairman maŋmaŋa biri ti ya o bia. Ka o bia ti shiri ku ʒini ka ka o tirila yili ŋɔ o zaŋla o nuu n-ŋme naa maa ka bɛ yom ti bɔŋɔ. Wula yi chɛ baɣa liiga ka bɛ chaŋ suŋ. A o chɛ baɣa liiga. Yɛli nachimba maa ni bɛ chaŋ ti zaŋ o na. Sultan, naa ni ti a tibili a zaŋ nachimba chaŋ chairman yiŋa ti zaŋ nachimbili maa na. O bɔri o nini pɔbi ka neei o zuɣu ŋɔ ni. Abdul maa m-bala. Naa. Ŋun daa di alibarika. Ŋun daa yaai ka yi daa sum maa, ŋun ka bɛ zaŋ maa na. Hal o daa bi ʒiɛla zuɣusaa gba ka yi, o daa gbalila tiŋ ka yaag o maŋ maa sum maa. Kara nyini n-yaagi a bɔɣu ni n sum ka ti va bɛ o. Naa maa ŋuni naa ku tooi yɛli la, n nyɛ ŋun ni tooi yɛli la, yaa m paai Foi. Nyama, Sultan n daa pun yɛla. N daa bi yaariya mali hali pam. Bolli ka daa yɛliya. Ka yɛla, Yaa Jɛnaa, bɛ bɔhiri ŋuni bala? Bolli. A bi zaandi zimsim ni. Tihi ni mɔri lala. To zuɣu man ni ʒiri ŋɔ maa, n niŋ li la yɛlli kam tam di soli zuɣu. Din man ni ʒiya ŋɔ maa, m bɔri yɛlimaŋli pam. Saɣinlana. Di zuɣu ni yɛn niŋ shɛli kam zaasa shee n-wum Naa ma noli ni. Tihi ni mɔri lala. Naa ma yi shiri saɣi ti yɛtɔɣ shɛli din niŋ ŋɔ maa, ka naa pa yɛli dam yɛli, M bi bɔri ni n tum puuni m-pa daɣiri zuɣu. Bolli. Di zuɣu Naa zo, eh, bɔli naa. Tihi ni mɔri lala. Naa zo bɔli naa ma na. Mani n yili ŋɔ ka so tooi ku ʒini man bi tumdi tuma ka daɣiri biɛri. Naa maa wala n-niŋ ka so tooi kuli taɣiri za sambani ni n-tiri a ninni hal ti tooi nya a, ka di pa pa biɛri ayi dabisi ŋuna ayi m-bala ka a kɔŋ mali yɛlimaŋli ka zaŋ li fu lala bini di shiri niŋya? Di niŋya. O daa nyɛ ŋun yɛn ni o bɔri ma mi ka n yɛn ni n je o. Dindali maa ka o taɣi ma zali n-ʒiya ni nimaani ni o yɛn ni n je o maa zuɣu shee ka o bu ma. M ba ka biɛla ka o daa gbubi m bɔri ma. A tuutuuso maa di bi ŋmani nyɛ nyini n-tumdi bɛ puhiri ni yiɣisi gbana ŋɔ zuɣu ka zaŋdi Wai! yaaga bi paai a suhuri ti ni bɔri la a dunia la. Zoli ka a shiri ku yaagi a nuu n-ŋme gumbila n-ŋme man biyugu man naŋɔ ka a niŋ m biyugu naa maa. Man mi so bi bɔri ma ka kɔŋ tiri ma. Yaa bɔri ma a nya ma. A nya yaa? Zuŋɔ ka yɛn chɛ ka yɔɔnim pam ni buɣim bila o nyɛla binzɔrigu bɛ ti yɛri niŋ su. Ihi, a nya n tum tuun shɛli maa? Shee ka n zaŋ a nti ŋmahi li ka yiŋɔ nachimba ka so ti ku lahi saɣi m-buɣisi li tɛti ŋun zuɣu. N chɛmi ka bɛ baŋ ni mani m-bi teeri yɛtɔɣa noli. Dinzuɣu di yi nyɛla bɛ ti maa mi na, yɛn chɛmi ka di ŋun ti maa na maa ka o baŋ ni o ni buɣisi binshɛɣu maa o ku tooi tooi li. Ka a ʒiri ŋun ŋmɛ ŋma ŋɔ m-piu! Wai! Buɣili Ti ŋmɛ ma. Ti niŋ o lala. Yɛn chɛmiya ka nachimba zaŋ a yi nti fiɛb a hali ka yaŋ ŋɔ maa ti paai. Na, buɣili n-yɛn suhimi. N zuɣu ka a ʒiya maa, ka n di yɛn suhi o sarigim maa. A yi ni bi fiɛbi ma hal ti paai o yaaŋa zuɣu maa, ka n di yɛn suhi yaaŋa maa zuɣu paabu maa ŋuna, ka a bi fiɛbi paai yaaŋa maa, ka di ku chɛ ka fiɛbigu maa kpe o viɛnyɛliŋga. Na. A yi ni zuŋɔ o ni tum tuun shɛŋa din ti ni chaŋ bɔbu zuɣu. Ee, di chɛsiya, nyama, m bɔri ni zuŋ zaŋ o yi nachimba nti ti ko baŋ ni o zuɣu nyama. Nyama, nachimba, chama fi o yi. Dayo, dayo. Dayo, dayo, dayo yi. Dayo, dayo, dayo. Solo ka zo Naawuni na so ŋun niŋ ti ka deei sandana ka tibigi o Naawuni zuɣu ka N gba ni tum a taali maa, n yoli ni ti a ka yi niŋ li nyaɣisim. Pɔhim biɛri n-kpe o maa. Faako beni, amaa ti ku nyɛla alaha. Ti ku nyɛ faako maa alaha. Bɛ timla lala bini maa ni. Bɛ dalimi niŋ o ni. Di zuɣu yɛn yihila lala bini maa n-labisiri din yi luɣ shɛli na. Yi yi yihi li mali chana, din be o ni maa di ku chama. Din chɛsiri ma soli ni n di paai, lala ka di ku chɛ yi gba, din varisi yi gba ni dabiɛm gbaag a ka a chirim yɛtɔɣ shɛli ni yɛn wuhi a maa. N yɛn wuhi a la yɛtɔɣ shɛli ka a vɔri li. Varisibu maa yi ku varisira ka wula, di yi ku damdi ka wula, di tam lala vɔbu maa. Bɛ kulimi n-zaŋ niŋ o ʒini o gaŋ ŋɔ ni. Di zuɣu shee n-yihi li n-labisi li bɛ ni yi luɣ shɛli na. Ana kilijin kan baana ni yoori samli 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 ana kilijin kan baana ni yoori samli. Man lahi mi ni yɛn niŋ shɛm, man birim ŋɔ. bi nyuri kom, amaa o kpahiri bahira. Bɛ bi mi, bɛ bi mi ni binshɛɣu din naan tooi faai ba bahi maa, din ka n-zaŋ labi niŋ kom maa ni maa.